Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae ʻatā pea mo e motuʻa ni ke fai ha poupou mo fakalotolahi mei he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOku ou talitali lelei foki ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope. Talitali lelei kinautolu ʻa e kāinga lotu ʻa e Unstoppable Church, mēmipa hono kotoa pē, pe ko fē ha tapa Senē ni ʻoku mou ʻi ai, mou meʻa mai mei ai. ʻOku ou talitali lelei kimoutolu mo e loto houngaʻia moʻoni. ʻOku ou ʻoatu e talitali kia Lualala, tangataʻeiki ia ʻo e siasi, pehē foki kia Mafihema, ko e faʻē fita ia. Tau kei kau fakataha pē neongo kuo 90 taʻu ʻa e taʻu ia. Pea ko e fakamālō, pea ko e fakafetaʻi lahiʻanga ia hoku laumālie ko hono ʻuhinga, neongo ʻa ʻenau aʻu ki he tuʻunga pehē ʻoku nau kei hoholi mai pē. Naʻe tā mai ʻa e niuhu pē haʻu ki he lotu. Pea u talaange ki ai ko eni ʻoku tau laivi atu pē ki ai. Pea naʻe fiefia mai. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kotoa. Ko hono ʻuhinga ko e tuku homou faingamālie ka mou toe kau mai ke tau kau fakataha ʻi he houa lotu ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou kole pē ke kamata ke tau ouau lotu, ʻaki ʻa e lotu, ʻosi kapau te u toki hoko atu ki he folofola. Tamai Māfimafi, mau fakamālō, pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki. Hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke puli, pe ʻoku ʻikai ke peunga ha meʻa ki he fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona. Talu mei he kamataʻanga ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, naʻa ke ʻi ai. ʻOku ke ʻi heni, talamai pē ʻoku ʻikai ke liliu e ʻAfiona ia ʻi ha taimi. ʻOku ke tatau ai pē ʻi he ʻaho ni pea te ke pehē ai pē ʻo taʻengata. Mau fakamālō pē ko ʻemau maʻu faingamālie ʻo e moʻui, ke mau toe tuʻu ai ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ko hoʻo kei ui kimautolu, ko hoʻo kei falala mai kiate kimautolu, ke mau ʻalu ʻo ʻave, talamai ʻave ki he ngatangataʻanga ʻo māmani. Pea mau fakamālō, pea mau fakafetaʻi ko e fai meʻangāue ʻaki kimautolu. ʻOku mau lotua atu ʻEiki ʻa ho siasi. Mau lotua atu ʻEiki ʻa e kau taki, aʻu ki he mēmipa hono kotoa, e ngaahi kupu felālāveʻi hono kotoa, e kāinga kotoa pē ʻo e Unstoppable Church, siʻi ngaahi fāmili. Mau lotua atu kinautolu, ʻa kinautolu e kau ʻaʻahi ʻoku nau faʻa hūfia ho Saione. Mau lotua atu siʻi ngaahi fāmili toto hono kotoa pē, mo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻoku mau faʻa tuʻu fakataha ʻEiki, ko hono ʻuhinga pē ko e ʻave ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻAfiona. ʻEiki ē, tāpuekina mai kinautolu, siʻi ngaahi fāmili hono kotoa pē, kāinga Tonga, kinautolu e kau taki lotu ʻoku nau tuʻu he ʻaho ko eni ʻe Tamai, ke mānavaʻaki hoʻo folofola maʻa mo māʻoniʻoni. Pea tuku pē ʻEiki ke ʻalu atu ia pea hoko ia ko e mālohi, ko e mālohi ke fakamoʻui, pea ke fakatafoki ai ha laumālie kiate koe. Tamai, ʻoku pehē ʻemau lotu, ʻemau hū atu he houa ko eni ʻoku ke ʻafio mai ko hono ʻuhinga ko e tuʻu ʻa e sevāniti. ʻEiki, ʻoku fiemaʻu ʻa e ala makehe pea mo e tataki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke pehē pē ke fakatoukatea e tānaki pea mo e tūtuuʻi. Kapau leva ʻe ʻi ai ha ngeia mo ha langilangi, ʻoku fakafoki kotoa pē ia kiate koe, he ʻoku taau pē mo koe ke ke maʻu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Amen and amen. Kapau ʻoku ʻi ai ha folofola ʻe toʻo mai ke fai mei ai ha poupou mo ha vahevahe ʻi he hoʻatā efiafi ko eni, manako hoku loto ke ʻomai ia mei he tohi ko ia ʻEkisotosi, vahe hono 20, pea ko e veesi hono 20. ʻEkisotosi 20, pea ko e veesi hono 20. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Pea talaange ʻe Mōsese ki he kakai, ʻOua ʻe ilifia, he kuo hāʻele mai ʻa e ʻOtua ko hoʻomou ʻahiʻahiʻi, pea ke ʻi homou ʻao ʻa ʻene ʻapasia, ke ʻoua naʻa mou faiangahala ai. Don't be afraid, Moses answered them, for God has come in this way to test you, and so that your fear of him will keep you from sinning. Kapau ʻi ai ha kaveinga ke ʻomai ke fakamaʻunga ki ai e kiʻi vahevahe nounou te u fai ʻi he efiafi ko eni, ʻoku pehē: Ko hono finangalo ke feohi vāofi pea mo hono kakai. He is longing to have a relationship or a close relationship with his people. Ko hono finangalo ia ke feohi vāofi pea mo hono kakai. ʻI heni ʻoku talamai ʻi he folofola ko eni, ko ʻenau haʻu eni hoko mai ki Moʻunga Sainai. Talamai ʻosi eni hono foaki ʻa e fekau ʻe 10 kiate kinautolu. Pea talamai heni ʻosi ko ia hono foaki, talamai naʻe hā mai leva ʻa Sihova kiate kinautolu. Talamai, ko e anga eni pe ko e fakafōtunga eni ʻo ʻene lea ki hono kakai. Talamai, naʻe ʻikai ke lea, ka naʻe fakahā mai ia ʻi he mana, pea mo e ʻuhila, pea mo e meʻalea kehekehe, ifi pea mo e talupite, ʻi he ʻaho ko ia. Naʻa ku fakakaukau, naʻe faingofua pē ke lea mai kiate kinautolu. Ka naʻe talamai heni, naʻe ʻuhinga hono fakahaaʻi mai heni ʻa ʻene lea kiate kinautolu, ko hono ʻuhinga ke ne hanga ʻo toʻo ʻenau tokanga ke nau ʻilo, ko ia ʻoku ʻi ai e mālohi, ʻoku ʻi ai e mafai ʻoku ʻiate ia, he ko ia e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fakatauʻatāinaʻi kinautolu mei ʻIsipite. Neongo ko e taimi ko eni naʻe teʻeki ai ke vāofi ʻenau feohi. He ko hono ʻuhinga naʻe kei lāunga pē ʻa ʻIsileli, naʻa nau kei lāunga pē heʻenau fiekaia. Lāunga pē ʻi heʻenau fieinua. Ka naʻe fakaʻamu ʻa e ʻOtua ia ke aʻu ki ha ʻaho ʻoku ʻi ai hanau vāofi mo kinautolu ʻa e kakai ko eni. Ko hono ʻuhinga, naʻe faingataʻa he ko hono ʻuhinga he naʻa nau nofo pōpula. Pea ʻoku fiemaʻu ke fakamavahevahe atu ʻa e faʻahinga moʻui fakapōpula ko eni naʻa nau nofo ai. Faʻahinga tōʻonga fakapōpula ko ia. Mo e faʻahinga nofo haʻihaʻisia ko ia naʻa nau fekuki mo ia. ʻA ko eni ʻoku talamai, finangalo e ʻOtua, ko hono mafu ia, ko hono mafu ʻofa ia, ke toe ofi mai hono kakai, ke ʻi ai e feohi vāofi. Ko e ʻofa ia e ʻOtua. Ko e ʻofa ia e ʻOtua kiate kitautolu. Ko e ʻofa ia e ʻOtua kiate kitautolu. He neongo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau ʻātakai, neongo e mahaki fakaʻauha ʻoku tau fekuki mo ia he lolotonga ni, talamai heni, naʻe kei ʻofaʻi pē kitautolu ʻe he ʻOtua. Talamai, heʻikai ke faifai ange pea mavahe ʻa ʻene ʻofa ʻaʻana ia. Pea neongo heʻikai ke tau sio ki ai kapau ʻe hoko mai mahaki ko eni kiate kitautolu, mahalo pē te tau fakakaukau, ʻoku ʻi fē ia nai homau ʻOtua he taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e mahaki fakaʻauha ko eni. Meʻa ni ʻe mole noa e taʻu ʻe 20, 40, pe ko e taʻu ʻe fiha naʻa ku tauhi ai kiate ia. Meʻa ni, ko e kiʻi foʻi taimi nounou eni naʻa ku fiemaʻu ai ʻene tokoni, pea ʻikai ke hoko mai ia ke ne fakamoʻui kitautolu. ʻIkai. Talamai, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ia. Talamai, ko kitautolu eni ia naʻe fiemaʻu ke tau fakaʻatā kitautolu hangē ko ʻIsileli ʻi he ʻaho ko eni. Talamai, naʻe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke ʻi ai haʻane feohi vāofi mo kinautolu. Naʻa ne fiemaʻu ia ke nau toe ʻunuʻunu mai ke ofi ki hono mafu ʻofa. He fuoloa ʻenau nofo pōpula, ke nau ongoʻi ʻa e māfana, ke nau ongoʻi ke lave mai ki hono mafu ʻofa ʻa e siʻi kāinga ko eni. Tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ai. Ne ʻomi ai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga kiate ia ke ne hanga ʻo fakahā ʻa hono māfimafi. Ko e konga ia ʻo ʻene hanga, how he display his power among the Israelites. Ko hono ʻuhinga ke maʻu ai ʻa ʻenau tui pea nau sio, heʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ia ʻe tatau pea mo e ʻOtua ʻo ʻIsileli. Heʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ia ke tatau hangē ko Felo, ke ne fakamamahiʻi, ke ne ngaohikoviʻi pē kinautolu mo meʻa. Heʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo e ʻOtua ko eni. Ngata pē ʻia Sihova, ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻa kinautolu. Fakamālohiʻi mai, ʻomai kinautolu naʻe ʻikai ke faingofua. ʻOmai ʻi he nima mālohi. He ko hono ʻuhinga, he ko e ʻOtua mālohi ia. Ko hono ʻuhinga ia naʻe lea mai ai ʻi he founga ko eni. Fakahaaʻi mai e mana pea mo e ʻuhila. Ifi mo e ngaahi talupite. Ko hono ʻuhinga ko e fakahāhā hono mālohi pea mo hono mafai. Ko hono ʻuhinga pē ke ʻoua naʻa ʻi ai ha puputuʻu ʻi ʻIsileli. ʻOua naʻa ʻi ai hana tuka ʻenau ʻamanaki. Pe ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻo toʻo ʻenau tokanga meiate ia. Ka ko ia, ke nau falala kiate ia, ʻaki honau loto kotoa, ʻaki honau mālohi kotoa. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua ʻe tatau pea mo ia. Ko ia ʻi heʻetau veesi ʻoku talamai ai. Pea naʻe talaange ʻe Mōsese ki he kakai, ʻoua ʻe ilifia. Ko e ilifia ko eni, ko e fear ko eni. Ko e ilifia ia, ko e manavahē ko ia ʻiate kitautolu. Manavahē pē ki ha faʻahinga meʻa ʻoku hoko he ʻātakai. Manavahē ki he fusimoʻomo. Tau manavahē naʻa faifai ange kuo tau puke. Tau manavahē pe ko e hā, naʻe ʻikai ke toe ʻofaʻi kitautolu ʻe ha taha. ʻIkai. Talamai, ʻuhinga Heni, talamai naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga naʻe ʻomai ai ke nau ilifia ko eni, ko e fakahāhā he ʻOtua ʻa hono mālohi ke nau sio ki ai. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo nau toe manavahē ki ha taha, ka nau manavahē ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Talamai, ʻoku faʻa hanga ʻe he ilifia he taimi lahi ʻo taʻofi kitautolu mei he feohi pea mo e ʻOtua. Meʻa fika ʻuluaki ʻoku ne ʻomai manavahē kiate kitautolu. Hangē ko eni. He talamai he veesi hono 19, ko e taimi ko ia ko ē naʻa nau fanongo ai ko eni ko ē ki he ʻuʻulu mai ai ko eni ʻa e mana pea mo e ʻuhila mo e ifi ko ia ngaahi meʻa ifi mo e longoaʻa ko eni. Talamai naʻa nau kiʻi holomui kinautolu ki mui. ʻIkai ke nau ʻiloʻi, ʻoku nau pehē nautolu ia ko ha tokotaha kehe. Nau pehē nautolu ko ha faʻahinga mālohi eni ke hoko mai ke tāmateʻi pe fakaʻauha kinautolu. Ka ʻikai ke nau ʻiloʻi nautolu ko e ʻOtua pē ia. Naʻa nau tuʻu ko ia ʻo holomui ko ia. Talamai naʻa nau talaange ʻe nautolu kia Mōsese, Mōsese, mau fiemaʻu pē mautolu ke ke haʻu koe ʻo lea mai kiate kimautolu. Lea mai koe kiate kimautolu, pea te mau fanongo kimautolu kiate koe. He ko hono ʻuhinga ko ē ke mau fiemaʻu mautolu ke mau fanongo ki he lea ʻa e ʻOtua, telia naʻa faifai ange kuo mau mate. Mou vakai ki he taimi, ki he meʻa ʻoku hanga he manavahē, pe ko e manavasiʻi, pe ko e ilifia ʻo ʻomai kiate kitautolu. ʻUhinga mai e ʻOtua ia ke tau feohi pea mo ia, ka ʻoku hanga he manavahē ʻo toʻo ʻa ʻetau tokanga mei he ʻOtua pea ʻoku tau manavasiʻi ai kitautolu. Pea taʻofi ai kitautolu ia ke tau haʻu ki he lotu. Taʻofi ai kitautolu ia ke tau ʻalu ki he ngaahi fakatahaʻanga. Taʻofi kitautolu he ngaahi meʻa kehekehe ʻa ē ʻe fai mei ai hoto fakamoʻui. ʻA ē ko ē ʻe fai hono fakalotolahiʻi kitautolu mei ai. ʻA ē ko ē ʻe hiki ai hotau loto mei heʻetau tuʻunga ko ia naʻa tau tō ki ai, ke lahi hotau loto he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai, ʻoua ʻe ilifia. ʻOua ʻe veiveiua. Talamai, mou ʻiloʻi, ko e manavasiʻi pe ko e ilifia, ʻoku fehangahangai ia pea mo e tui. Ko ʻene haʻu pē ʻa e manavahē mo e ilifia kiate kitautolu, mahino ko e mavahe ia ʻa e tui. ʻIkai ke lava ke na nofo fakatoloua naua ʻi ha foʻi feituʻu pē taha. ʻOku na opposite, ʻoku na fehangahangai. Pea ko e hā e meʻa ʻoku fakaʻaiʻai ʻoku talamai kiate kitautolu, tui pē. Tui pē ʻo faitotonu. Tuʻu maʻu pē hoʻo tui, ʻoua naʻa ke hanga fakaʻatā ha taha, ʻoua naʻa ke hanga fakaʻatā ha faʻahinga meʻa ʻo e ʻātakai. ʻOua naʻa ke hanga fakaʻatā ʻa e mana pea mo e ʻuhila, pea mo e ngaahi longoaʻa ko eni naʻe hoko mai ko eni ki he faʻahinga ko eni ʻo ʻIsileli, ke ne hanga toʻo ai e tui meiate koe. ʻIkai ʻaupito. ʻOku mou ʻiloʻi ka ʻikai ke tau maʻu e tui, fakaʻofa ka ko kitautolu. Fakaʻofa ka ko kitautolu. Tau feleleʻaki he ngaahi meʻa kehekehe, ngaahi meʻa ia ʻikai ke ʻi ai hono ʻaonga ʻona ʻe taha. Ko hono ʻuhinga, ko e mavahe ʻa e tui meiate kitautolu. Kuo haʻu leva ʻa e manavasiʻi, kuo haʻu leva ʻa e ilifia kiate kitautolu, ke ne nofoʻia kitautolu. ʻA kitautolu ko ia, talamai ko e temipale kitautolu ʻo e ʻOtua. ʻA kitautolu ko eni ʻoku totonu ko ē ke fakatauʻatāinaʻi ʻetau moʻui. He ko hono ʻuhinga ko ʻene kakai ohi kitautolu, kuo ne ʻosi ohi kitautolu pea hoko ko e fānau ʻa kitautolu. Talamai pē he folofola, naʻa ku hanga ʻomi kimoutolu he kapakau ʻo e ʻīkale. Vakai ki hotau fakaofo, vakai ki hotau mahuʻinga ki he ʻOtua. Neongo ai ʻetau faifailoto, neongo ai ʻetau kumi ke fakatōliʻa ʻetau holi ko ia hotau kakano, kei tatali pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kei tatali pē pea mo ʻene kelesi, pea mo ʻene meesi. Tokoua, tuofefine, ko au eni. Ko au ʻoku ʻi ai e tali. Hā e meʻa ko ē naʻa ke kumi holo ai, ke pehē ʻe maʻu ai e tali? Ko e hā e ngaahi meʻa ko ē naʻa ʻoku ʻikai ke toe ha feituʻu hoʻo lele ki ai? Ko hono ʻuhinga ko e pehē, ko e feituʻu ia ʻoku ʻi ai e tali. Ko e feituʻu ia ʻe maʻu mei ai e moʻoni. ʻIkai. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku maʻu mei ai e moʻoni. Pea ʻikai ke malava e moʻoni ko ia ke fakapuliki, he ʻikai ke malava e moʻoni ko ia ke tāmateʻi. Ka ko hono ʻuhinga ko e manavasiʻi, ka ko hono ʻuhinga ko e ilifia, ko e meʻa ia te ne lava toʻo e tui meiate kitautolu. Te ne toʻo e mālohi ko eni talamai. Ko hono finangalo ke ne fakamālohiʻi kitautolu. Ka ko kitautolu ʻoku ʻi ai e kī. He ʻikai ke lava ke ne alasi kitautolu ʻo fai hotau fakaliliu, kae ʻoua leva ʻoku tau fakaʻatā kiate ia ke ne fai ʻa e ngāue ko ia kiate kitautolu. ʻOua ʻe ilifia, ʻoua ʻe manavasiʻi. Haleluia, haleluia. Talamai naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe hoko he siasi ko ia ʻo Kolinitō. Pea ko e fakafetaʻi, talamai naʻe ʻosi tukupā e kāinga Kolinitō ia. Tukupā kinautolu heʻenau tauhi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai naʻe toe uesia e kiʻi kāinga ko eni, talamai naʻe ʻi ai e foʻi ako hala ia, pe ko e foʻi tui hala naʻe faʻoaki atu kiate kinautolu. Naʻe momoi atu pē, ʻikai ke ʻilo pe naʻe anga fēfē ʻene hū ki he kāinga ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko hono ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi he moʻui. ʻĒmeni? Neongo ai kapau haʻu ai ha ngaahi meʻa ke ne hanga ʻo toʻo ʻetau tokanga pē mei he ʻEiki, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e tali ai. Talamai ʻe Paula, Kalaisi, ʻe fonu ʻa Kalaisi he moʻui, Kalaisi ʻatā e moʻui ia. ʻĒmeni? ʻOku faingamālie kiate kitautolu ia, ʻa kitautolu ko eni ʻoku tau maʻu ʻa e moʻui ko ia. Ko hono ʻuhinga he ko ʻene nofo ʻa Kalaisi ʻiate kitautolu, ʻoku puleʻi ʻe Kalaisi ʻa ʻetau moʻui. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko ʻene tataki. Fakafetaʻi. Talamai, naʻe ilifia e kau ākonga he foʻi taimi ʻe taha. Talamai naʻa nau tātāpuni fale. Ko hono ʻuhinga he naʻe kiʻi lahilahi e fakatanga ʻi Loma ko ia ʻi he foʻi houa ʻosi ko eni ko ē hono tutuki ʻa e ʻEiki. Talamai, lolotonga ʻenau puputuʻu, lolotonga ʻenau manavasiʻi, kamata ke ʻaluʻalu hake e manavahē, ko hono ʻuhinga ko ʻenau moʻui, naʻa faifai kae hoko ha meʻa ki ai. Haʻu ha kau sōtia ʻo tāmateʻi kinautolu pe ko e kau Loma. Talamai, fakafokifā pē kuo tuʻu ʻa Sīsū honau lotolotonga. Haleluia, fakafetaʻi. ʻOku mou vakai ki ai, heʻikai ke ʻi ai, pe faifai ange ai, kuo ʻi ai ha taimi kuo hanga he ʻEiki ʻo liʻaki kitautolu ke tau tuēnoa. ʻIkai ʻaupito. Tatau ai pē pe te ke tuʻu tokotaha ka ʻoku ke kau mo Sīsū, heʻikai ke lava ʻe māmani ʻo ikunaʻi koe. He ko e moʻoni ē. ʻI he tuʻu ʻa e moʻoni, ʻoku faingataʻa ke ngāue ʻa e moʻoni. Fakafetaʻi pea tau fakamālō, ko hono ʻuhinga ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talaange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, kāinga, fiemālie pē ʻa kimoutolu. ʻA ʻeku fānau, ʻa ʻeku kau ako, ʻa ʻeku kau muimui, mou fiemālie pē ʻiate kimoutolu. Siasi Unstoppable Church, fiemālie pē. Fiemālie pē he ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ua. Ua, talamai. Talamai heni, ʻosi ilifia pea talamai, pea kuo hāʻele mai ʻa e ʻOtua ko homou ʻahiʻahiʻi. ʻA ia pe ko hono tesi kinautolu, pe ko hono trials kinautolu, ʻoange ʻa e meʻa ke ʻahiʻahiʻi ʻaki kinautolu. He ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu he ʻOtua ke ne maʻu ha kakai ʻoku nau tauʻatāina moʻoni honau loto. ʻĒmeni? Talamai ko e ʻahiʻahi ia naʻe fou ʻa Siope naʻe ʻave ʻo haka hangē ha koula. Fakafetaʻi he ko e tokotaha ia naʻe ʻofa ʻuʻuʻu ai e ʻOtua ia. Haleluia. Talamai heni, naʻe fiemaʻu pē he ʻOtua ia ke ʻomai e kakai ko eni. He ko hono neongo ʻenau lāunga, neongo ʻenau faifailoto, naʻe fiemaʻu pē he ʻOtua ia ke feohi vāofi mo kinautolu. ʻĒmeni? Ka kuo pau pē ke ʻomai kinautolu he ʻahiʻahi ko eni. Ko hono tesi, ko hono ʻahiʻahiʻi ʻenau moʻui. Ke ne ʻiloʻi moʻoni he ʻOtua, ʻio, ko kinautolu ko eni, kuo nau ʻosi fakaʻatā moʻoni honau loto ke feohi vāofi pea mo au. Talamai naʻe tesiʻi, pe naʻe ʻahiʻahiʻi ʻa ʻĀtama ia, ʻi he Sēnesi vahe hono 3, mou ʻilo kotoa pē ʻa e folofola ko eni. Talamai ʻosi ka ʻeva mai ʻa Sihova, ui ʻa ʻĀtama. ʻEi, ʻoku ke ʻi fē ia, ʻa hoku foha? ʻA pehē ia. Talamai, talaange ʻe ʻĀtama, naʻa ku fanongo pē ki ho leʻo. Ka naʻa ku manavahē koeʻuhi kuo u telefua pea u toitoi. ʻAhiʻahiʻi ʻa e ʻuluaki tangata, pea tō ʻa e ʻuluaki tangata. Talaange ʻe ʻĀtama, ʻō, ko e fefine ko ena naʻa ke hanga ʻo ʻomai. Fefine ia naʻe haʻu mei ai. ʻE kāinga, ʻoku ʻi ai e taimi, kiate kitautolu faingataʻa, ʻa e taimi ʻoku tau fou ai he ʻahiʻahi. Ka mou ʻilo, ʻi he ʻosi ange ko ia e ʻahiʻahi ko ē ʻoku tau fou ai, ʻi heʻetau fakaʻatā ko ia kitautolu ke tau fou he ʻahiʻahi ko ia, ʻo taʻe tau toe fai ha meʻa, tau tuʻu maʻu pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Wow! Ko e ʻaho ko ē ʻe fai ai ko ia, fakahā mai ai ko ia e moʻoni, hoko mai ai hotau ʻEiki ke fai ʻa hono maʻu kitautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe fiefia ka ko koe pē tokoua tuofefine. ʻĒmeni? Ko ia ai, ʻoua naʻa ke foʻi he ʻahiʻahi. Ko hono fakahaohaoaʻi pē ia ʻo ʻetau moʻui, ko hono ʻuhinga ki he moʻui kahaʻu. ʻOua te ke foʻingofua ʻi he meʻa ko ia ʻoku ʻoatu kiate koe. Meʻa ko ia ʻoku ke fehangahangai mo ia, mo ho fāmili. Fehangahangai mo ia ʻi he ngāueʻanga. Pe ko loki ako fānau. Pe ko fē pē ha tapa e feituʻu ʻoku ke ʻalu pe ʻoku ke fononga ai. ʻOua naʻa ke hanga fakaʻatā ha meʻa ke ne taʻofi koe ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ʻiloʻi toki talaange ʻe ʻĀtama, toitoi foki ia. Talaange, ko e hā e meʻa ʻoku ke toitoi ai, ʻoku ʻikai ke ke haʻu ai ke ta feohi? Talaange, ʻikai. He ko hono ʻuhinga ko au ʻoku ou telefua. Talaange ʻe he ʻOtua, kuo ke kai he ʻakau, ē? Kuo ke kai he ʻakau naʻa ku tala atu ke ʻoua te ke ala ki ai. Kāinga ʻEiki, ko e talangataʻa, ʻoku ʻi ai pē hono tuha. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa hono tautea ʻoku tuku mai. Talaange ʻe ʻĀtama ia ko e fefine. Ka ko hono ʻuhinga, ko e finangalo e ʻOtua ke tau tuʻu maʻu heʻene moʻoni. Ko hono finangalo ke ʻi ai e feohi vāofi pea mo hono kakai. Ko hono finangalo ia ke tau haʻu mālohi kiate ia. ʻOku ne ʻosi ʻafioʻi ʻe ia hotau ngataʻanga mo e meʻa ʻoku tau malava. Ka ko hono ʻuhinga pē ko ha loto kuo fakaʻatā moʻoni kiate ia ke nofo ai. Fiemaʻu ʻe ia ke haʻu ki hotau loto. He ko kitautolu e temipale. Fakaʻofa e ʻOtua ia heʻene nofo ʻana ʻi tuʻa, ka ko ia naʻa ne ngaohi kitautolu ke haʻu ʻafio ʻi hotau loto pea mo e temipale. Ka tau fakamālō pea tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki. Poini hono tolu. Tala mai heni. He kuo hāʻele mai ʻa e ʻOtua ko homou ʻahiʻahiʻi, pea ʻoku ʻi homou ʻao ʻa ʻene ʻapasia ke ʻoua naʻa mou fai angahala ai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Sai, ko e reverend eni pe ko e fakaʻapaʻapa, pe ko e ʻaʻapa eni, ē? ʻA ia ko e ʻapasia. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe fai ai e foʻi ʻahiʻahi ko eni, ko hono ʻuhinga ke ʻiloʻi ai kinautolu, pea taʻofi ai kinautolu mei heʻenau toe fai angahala. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE kāinga ʻo e ʻEiki, siasi pea mo e fāmili. Ko e taha eni he ʻoku sio ki he meʻa faingofua ʻaupito kiate kitautolu. Ka ʻoku tau hanga faʻa toʻo maʻamaʻa ʻa e fakaʻapaʻapaʻi ko ia kinautolu. ʻIkai ke ngata pē hono fakaʻapaʻapaʻi e tamai mo e faʻē. Fakaʻapaʻapaʻi ʻa kinautolu e kau taki lotu, ʻa e kau taki ʻi he fonua. Pea pehē pē foki ke tau hanga fakaʻapaʻapaʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻOtua ko e Tamai, he ʻoku taau ia mo kinaua, mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke nau maʻu e fakaʻapaʻapa ko ia. ʻĒmeni? Pea ko e taha eni ʻo e ʻuluaki ʻuhinga. Ko hono ʻuhinga pē, he ko kitautolu ʻa e ʻīmisi. ʻE lave ki ai ʻa Paula. Ko e fonu ʻenau moʻui ʻia Kalaisi, ʻoku hā atu ko Kalaisi pē, ʻoku ʻikai ke toe hā ʻa e tangata motuʻa, ko e tangata foʻou pē ia ʻoku hā ki tuʻa. Tala mai heni, ko ia naʻe fiemaʻu ai ko eni ko ē ke fou ai e ʻahiʻahi ko eni. Pea naʻe hoko mai ai ko ē, ko hono ʻuhinga pē ke ʻiloʻi ai ʻoku mahino kuo ʻosi tauʻatāina ʻetau moʻui, ke tau ʻapasia, pea ke tau hanga fakahikihikiʻi hotau ʻOtua. Pea ʻave kiate ia ʻa e ngeia pea mo e lāngilangi, ʻa ia ʻoku taau mo ia ke ne maʻu. ʻI he taimi tatau pē ai, ʻi heʻene ʻiloʻi ko ia ʻoku tau maʻu ʻa e faʻahinga loto ko ia, ʻapasia ko ia, pe fakaʻapaʻapa, ʻoku ne taʻofi ai kitautolu mei heʻetau fai angahala. Wow. Pea vakai ki he faingofua. Faingofua kiate kitautolu ia ke tau fai e ngaahi ʻū meʻa ko ē ʻoku kovi. Ka ʻoku faingataʻa kiate kitautolu he taimi ke fai e meʻa ko ia ʻoku lelei. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga pē, lave ki ai e folofola heni. Kamata ʻi heʻetau ilifia, pe ko ʻetau manavasiʻi. Ka ko e founga e ʻOtua ke hoko mai ai ke ne fai hotau ʻahiʻahiʻi. Pea ʻi he hili ange ko ia, tau maʻu e ʻapasia, tau maʻu e ʻofa, ko e loto ʻoku ʻofa, ko e loto ʻoku fakaʻatā ke ngāue ʻa e ʻOtua pea mo hono Laumālie ʻiate kitautolu. ʻOku ne taʻofi ai kitautolu. Faingataʻa ia kiate kitautolu ke tau fai ha meʻa ʻoku taʻetaau mo taʻefeʻunga ʻi he ʻao hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni? ʻI he taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai ʻa e feohi vāofi ko ia pea mo e ʻOtua, ko e taimi ko ē ʻoku moʻoni ai, when we have a personal relationship with God, mahino leva kiate kitautolu ʻe nofoʻia he ʻOtua ʻa ʻetau ngaahi moʻui. ʻI he nofoʻia he ʻOtua hotau loto mo hotau laumālie, ʻoku ʻotomētiki pē ʻe hā mai ki tuʻa ʻa e ʻOtua ko ia ʻi hoʻo moʻui. Ko e tangata foʻou ia. Tangata ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Tala mai, ʻoku ʻi ai e melino. ʻE ʻi ai e melino ai. Te ne ʻomai ʻa e melino he anga ʻi hoʻetau tauhi vā pea mo hotau tokoua, mo hotau tuofefine. ʻI he anga ʻo ʻetau tauhi vā mo hotau husepāniti, pe ko e uaifi. Tauhi vā pea mo e fānau, tauhi vā pea mo e kāinga tui, ʻa e kāinga ʻa e ʻOtua. Fakahaaʻi mai ai ki tuʻa ʻa e melino ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga pē, ko e feohi vāofi pea mo e ʻOtua. Haleluia. Pea tala mai, ko e feohi vāofi ko ia, ko e nonga atu ka ko ha nonga. He ʻoku tala mai, he ko e melino ʻa Kalaisi ʻoku fai e feohi ko ia. ʻOku hoko mai ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku kei tuʻu maʻu pē. ʻoku kei tofuki pē ʻalu ia e kiʻi vaka ko eni. ʻOku ʻikai ke hou. Neongo ʻene hou e tafaʻaki. Hema mo toʻomataʻu. Neongo e laku mai e ngaahi meʻa ki he fakakaukau pea mo e loto. Tala mai, naʻe kei mohe pē ʻa Sīsū ia ʻi vaka. Kei mohe pē, ʻoku ne ʻilo ʻoku ʻi vaka pē ia. ʻOku ʻi vaka pē ia. Ko e meʻa ʻe taha ko e ngaahi fua ia ʻoku fakahā mai mei he tangata ko ia kuo ʻosi maʻu moʻoni feohi vāofi pea mo e ʻOtua. Kuo ke hoko koe ko e tokotaha fakamelino. ʻOku ʻikai ko e tokotaha koe ke ke fakatupu moveuveu, ke hoko koe ko e tokotaha fakamelino. He ko e melino ʻa Kalaisi naʻe fatu ʻaki ʻa e feohi vāofi ko ia pea mo e ʻOtua. Manatuʻi ko ia hotau fakalaloa ki he Tamai. Pea ʻi heʻetau maʻu ko ia e melino ʻa Kalaisi, ko e melino ia ʻoku moʻoni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fēfē ʻaho ni ke tau hoko ko ha kau fakamelino kitautolu? ʻOua naʻa tuku pē kau polisi ke nau hoko ko e fakamelino, fakamelino he community, taʻofi e ngaahi maumau. Fēfē ka tau hoko kitautolu ko e kau fakamelino laumālie, ke tau hanga ʻo ʻomai ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne hanga fakamoʻui ha laumālie ʻoku faingataʻaʻia he ʻaho ko eni. Mahalo pē naʻa mole ʻene ngāue. Mahalo pē naʻa ʻi ai ha meʻa ʻoku fou atu ai, mahaki fakaesino. Mahalo pē naʻe mole ha mēmipa ʻi hono fāmili. Ka ʻoku ou tui kuo ui kitautolu ʻi he ʻaho ko eni ke tau feohi vāofi pea mo e ʻOtua. He ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻi ai ʻene taumuʻa lelei kiate koe pea mo au. Ko e taumuʻa eni, tala mai, te ne hanga fakafonu kitautolu ʻaki ʻa ʻene melino. Pea ko e melino ia ʻe ʻomai ai e melino ki hotau māmani. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Neongo ʻoku teʻeki ke foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻoku ʻiate koe ʻa e ʻEiki pea ʻoku ʻiate au ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku fiemaʻu pē ke tau hanga fakahaaʻi ʻa e melino ko ia. ʻIo. Pea ʻai ke liuliunga ʻa e melino ko ia. ʻOua naʻa ke ʻofa pē, te ke ʻalu pē ʻo fakamelino pē pea mo ho fāmili, mo ho tokoua, tokolahi siʻi kakai he ngaahi feituʻu kehekehe ʻo Senē ni, pe ko fē pē ha tapa ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku nau fiemaʻu hoʻo tokoni, pea ke hoko atu ko koe ʻa e tokotaha ko ia. Ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fehangahangai pea mo e melino, faʻa taʻofi ia he taimi he maveuveu. Taʻofi ia ʻi he vālautuʻu. Meʻa ia ko ē naʻa nau fou mai, tala mai, lāunga pē kinautolu, ʻikai ke nau fiu kinautolu. Nau toe fakakaukau kinautolu ki ʻIsipite. Naʻe sai ange ʻenau nofo ʻi ʻIsipite, naʻa nau mākona pē kinautolu he nofo pōpula. Ka naʻe ʻikai ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻOtua. Te tau fou atu kitautolu he ngaahi meʻa pehē, ʻa e maveuveu. Ngaahi meʻa ia he ʻikai ke lelei ia ʻi he taimi ʻo ʻetau nofo. Pea lahi pea mo e fevālauʻaki. Ka naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga ʻene hoko mai ʻa e melino ʻa Kalaisi, ke ne ʻomai ʻa e melino kiate koe pea mo au. Tamai, ʻikai ke ngata pē ai, ka ko e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua. He ko hono finangalo ia, ke ʻomai ʻa e mahino ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, he ko e understanding ia. Ko ʻetau hanga ʻiloʻi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tau fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e taumuʻa pē ia ʻe taha ʻa e ʻOtua, ke hoko atu ʻetau ngāue fakamisiona. Hoko atu hono malangaʻi e folofola, ʻoua ʻe taʻofi hono malangaʻi e folofola. He ko hono ʻuhinga, he ko e meʻa ia ʻe fakamoʻui ai e kakai ʻo e fonua. Ko ia ʻe fakamoʻui ai ho fāmili. Ko ia ʻe fakamoʻui ai kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻenau moʻui. ʻIkai ke tau ʻilo kitautolu ʻa e ngaahi fāmili, nau fou nautolu he ngaahi meʻa ia ʻoku fuʻu fakalilifu ʻaupito. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tali ia. ʻOsi ʻa e poto ʻa e kau toketā. ʻOsi e kau mataotao hono fakakaukauʻi. Tokotaha pē te ne lava ke ʻomai ʻa e healing, pea ʻomai e fakamoʻui ki ha faʻahinga moʻui pehē, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko koe ia pea mo au, ʻoku ʻi ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tala mai, ʻoku ʻi ai leva pea mo e mālohi ai. Ko e faʻahinga mālohi ko ia, kuo ʻosi foaki kiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga ke tau ngāue atu ki hotau māmani. Pea ko e foʻi meʻa ʻe taha ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu ʻa e foʻi poini mahuʻinga ko eni. He ko hono ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ʻo maʻu e feohi vāofi pea mo e ʻOtua, ko e Tamai kiate kitautolu, pea ko e Tamai ʻofa. ʻOku ne ʻomai ai kiate kitautolu ʻa e mahino ʻoku tau ʻiloʻi, ko kitautolu naʻe fakatau ʻaki ʻa e totongi. ʻĒmeni? ʻOku ʻikai ko ʻetau moʻui ko ē ʻatautolu ko eni, ko ʻetau moʻui pē, ko hono ʻuhinga ko ʻetau ngāue lelei, pe ko e hā e meʻa naʻa tau fai. ʻIkai, naʻe fakatau ʻaki kitautolu ʻa e totongi, ko e taʻataʻa hono ʻAlo tofu pē taha. ʻĒmeni? Pea tuku leva, kapau leva naʻe fakatau ʻaki kitautolu ʻa e totongi, pea ʻoku ʻikai ke tau toe pule kitautolu kia kitautolu. Fiemaʻu ke tau fakaʻatā pea tau ʻoange kiate ia ke ne pule kiate kitautolu. Sai, fēfē nai koe ʻi he ʻaho ni, kapau te u fehuʻi atu kiate koe? Fēfē nai e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui? ʻOua te ke toe sio koe ki toʻohema, pe ko toʻomataʻu, pe te ke toe fakakaukau ki ha taha kehe. ʻOku ou talanoa pē eni ki he loto ʻoʻou. Ko koe pē, fakafoʻituitui pē pea mo e ʻEiki. Kapau ʻoku ke feohi mo ia, meʻa ni ʻoku moʻoni hoʻo feohi pea mo e ʻOtua, ʻoku mālohi nai ʻa e anga, ʻa e meʻa ʻoku ke tuʻu ai ʻi he moʻoni ko ia pe ʻikai. Ko e fehuʻi, ʻoku nofo moʻoni ʻa e ʻOtua ʻi ho loto? Kapau te u toe fakamanatu atu, pe te u toe ʻai atu. Kapau leva ʻoku nofo moʻoni ʻa e ʻOtua ʻi ho loto, ʻoku ne tataki koe, pe ko ha meʻa kehe ʻoku ne hanga tataki koe? Talamai ko e Laumālie ʻo e ʻOtua. He taimi ko ē ʻoku te fakaʻatā ai ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne tataki kitautolu. Ko hotau monūʻiaʻanga ia. Heʻikai ke toe tataki kitautolu heʻetau fakakaukau, heʻikai ke toe tataki kitautolu ʻe ha faiako, pe ko e hā ha faʻahinga meʻa. ʻAve kitautolu. Ka ʻoku talamai ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ko ia te ne hanga tataki kitautolu. Pea ʻoku ne ʻomai e fakamaama kiate kitautolu. ʻOku ne ʻomai e fakapoto kiate kitautolu. Ko e feohi vāofi ia ko ē ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia ʻi he ʻaho ko eni. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke ʻi ai hotau vā pea mo ia fakafoʻituitui. ʻIkai ke ngata pē fakafāmili, ko e siasi, ka ko hotau vā fakafoʻituitui pea mo ia. Pea tuku ʻa hono Laumālie ke ne kei ngāue mai. Tāpuakiʻi homou ngaahi loto, ko hono ʻuhinga ko e folofola nounou e ʻaho ko eni. Kapau leva ʻi ai ha ngeia, ha lelei pea mo ha lāngilangi, fakafoki kotoa pē ia ke fakateunga ki hono huafa, he ʻoku taau pē mo ia ke ne maʻu. ʻĒmeni. Tamai, mau fakamālō pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻEiki ko hono ʻuhinga ko hoʻo folofola ʻi he hoʻatā ko eni. Mau fakamālō ʻEiki ko e mālohi pea mo e tataki ʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻomai ai ke mau toe fanongo ki ho leʻo ʻofa. ʻEiki, fakamolemoleʻi kimautolu ʻEiki, ʻo kapau mau kei ilifia ʻi he ngaahi meʻa ʻo e ʻātakai, hili ko ē ʻoku ke ʻosi fai homau fakatauʻatāina. ʻEiki, fakamolemoleʻi kimautolu ʻEiki, naʻa mau kei toe fakatoupīkoi pē Tamai ʻi he fakakakato ho finangalo. Mau ʻilo ko eni e kuonga fakaʻosi ʻoku mau moʻui ai. Ka ʻoku mau fiemaʻu pē ʻEiki ke toe ala mai pē ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻi ho māfimafi pea mo ho mālohi, ala mai ki ho siasi ʻEiki. Ala mai ki he fāmili. Ala mai ki he fonua, Prime Minister, mo e puleʻanga ʻEiki. Ala mai. Mau fiemaʻu mautolu ʻa e ala makehe ʻa e ʻAfiona he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata ko e ngaahi meʻa ʻi homau ʻātakai, meʻa ʻoku hoko. ʻIkai, ka ko hono ʻuhinga ʻoku mau ʻilo ko eni kuo taaʻi ʻa e taimi. ʻIkai ke mau toe sio kimautolu ki toʻohema pe ko toʻomataʻu. ʻIkai ke mau toe fakakaukau kimautolu ia ke mau taʻeʻofa. ʻIkai, ʻikai ke mau toe fakakaukau kimautolu he ngaahi tafaʻaki kehekehe. Pe ko e hā ha meʻa ʻoku hoko mai kiate kimautolu. Ko ʻemau lotu pē he ʻaho ko eni ʻe Tamai, he ko eni kuo ke toe lea mai, ʻE heʻeku fānau, haʻu kiate au, he ʻoku ou fiemaʻu ʻe au kimoutolu. Haʻu ʻeku fānau kiate au, he ko au naʻa ku hanga fakamoʻui kimoutolu. Ko au naʻa ku hanga tataki mai kimoutolu. Ko au naʻa ku fakatauʻatāinaʻi kimoutolu. ʻEiki ē, ala mai ki he fāmili, ho siasi, ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē Tamai. Pea tuku ʻEiki, fakafonu ʻofa ai homau loto, fakafonu tāpuaki ai kimautolu ʻEiki. Meʻa mafi pea mo lua lala mo e toenga e siasi. ʻEiki, ʻoku mau lotu ʻi he mālohi pea mo e tataki ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he hoʻatā ko eni ʻe Tamai. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻa ho ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni hono kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. Amen and amen.